que dice que si tú tienes alas debes volar. ¿Por qué debes volar? Algunas con sus alas aletean y en el cielo no estarán. En el cielo no estarán. Desafiar la gravedad no lo van a intentar. Bien. Así es, no lo pueden hacer. Con sus alas aletean y no harán nada más. Así es, no lo pueden hacer. Son felices en el suelo y abajo hay que mirarlos. Avestruz, kiwi, pingüino, emu. Ninguno vuela. Toquemos el kazoo. Los pingüinos nadan donde todo está muy congelado y las avestruces son veloces y vuelan. ¿Nosotros? ¡Qué Está aterrador! el emu de Australia, también de Nueva Zelanda el kiwi. Algunos volarán y solo estoy aquí. Sin llorar, todos van, en el suelo estarán. Desafiar la gravedad no lo van a intentar. Bien. Así es, no lo pueden hacer. Con sus alas aletean y no harán nada más. Así es, no lo pueden hacer. Son felices en el suelo y abajo hay que mirarlos. Avestruz, kiwi, pingüino, emu. ¿Y qué si no podemos volar? Tampoco tú.